Kommuneqarfik Sermersuumi utoqqaat illuini najugaqarnissamut pisariaqartitsisut amerliartortut sulisoqarniarneq ajornartorsiutaavoq. Sulisussaqarneq amigaatigaarput kisianni aamma ukua sulisut aalajaattut amigaatigisarpagut. Inuugujoq, ataasinngornermi oktobarip 27-ani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallaarniuteqassaagut, tassa timmisartoq Nuup eqqaani arfininngormat ualikkulli ujaarineqartoq ajutoorsimasoq ullumi ataasinngornermi ullaap tungaani nassaarineqarpoq. Naviair taama paasissutissiivoq. Naviairip Issittumi sakkutooqarfik aamma Kalaallit Nunaanni Politiit ujaasinermi suleqatigai. 19 West, Red Sioux, flight level 280, squawk. Naviairip timmisartup ataasinngornermi ullaap tungaani nassaarineqarnera nittartakkamini uppernarsarpaa. Timmisartoq ajutoortoq ataatsimik ilaasoqarpoq, taanna ajunaarsimasoq ilaqutaalu kalerrinneqareersut suliarlu politiinut tunniunneqartoq Naviair ataasinngornermi paasissutissiissutigaa. Kalaallit Nunaanni Politiit suliamik misissueqqissaarnermi Havarikommissionimi, tassa ajutoornerit pillugit misissueqqissaartartunut ikiuutaaniarlutik ataasinngornermi ualikkut paasissutissiissutigaat. Timmisartulli qaqqami Sermitsiami nassaarineqarfianut qanillinissaq suli periarfissaanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit allapput. Ujaasineq silap ajornera erseqqarlunneralu pissutigalugit arfininngormat unitsinneqarallartoq Naviair arfininngornermi unnukkut paasissutissiivoq. Ujaasinerli sapaammi nanginneqarpoq. Timmisartorlu ullumikkut ataasinngornerup ullaap tungaani nassaarineqarpoq. Taava qulequtarisatsinnut. Utoqqaat illuini najugaqarnissamut pisariaqartitsisut amerliartorput. Illuatungaanili aalaakaasunik sulisoqarniarneq ajornartorsiutaavoq. Kommuneqarfik Sermersuumi ajornartorsiut aaqqiiviginiarlugu allamiunik suliussarsiornialerput. Utoqqaat illuini sulisussaaleqineq ajornartorsiutaavoq. Kommuneqarfik Sermersuumi utoqqaat pillugit immikkoortortaqarfimmi pisortaq nassuiaavoq. Sulisussaqarneq amigaatigaarput kisianni aamma ukua sulisut aalajaattut amigaatigisarpagut. Sulinngitsoortoqartillugu paarlattaasut iluaqutaasarput. Suleqataasulli aalajaatsut annertuumik eqqugaasartut Kommuneqarfik Sermersuumi utoqqaat pillugit immikkoortortaqarfimmi pisortaq oqarpoq. Vikaarit annertunerusumik atulersinnaasarpagut piffinni akissarsinerit aamma taakkua annertuumik amigartitsisarmata kisianni qujanartumik ukua aalajaattut aamma sulisarput kisianni taakkua sukkanerusumik arpalertariaqartarput. Naalakkersuisut aningaasaqarnermut nassuiaataat naapertorlugu innuttaasut 67 sinnerlugit ukiullit maanna 4000-it missaanniipput. 2036-mili 7000-inut amerlissapput. Tamanna ilutigalugu innuttaasut sulisinnaasut 7000-it missaanniit 6000-inut ikileriarnissaat piffissami tassani naatsorsuutigineqarpoq. Taamaammat politikkikkut siunnerfiit allat eqqartorlugit aammalu pilersaarusiorlugit aallartereerpugut, ilaatigut eqqarsaatersuutigineqarput massakkut Nuummi utoqqaat illuini taavalu Ippiarsummi misilerarlugu aallartereernikoq tassa avataaniit tikittunik sulisoqarneq. Avataaniit sulisussanik tikisitsinissaq avaqqunneqarsinnaarpasinngitsoq Kommuneqarfik Sermersuumi utoqqarnut isumassuinermullu ataatsimiititami siulittaasoq Nitta Lyberth Mørch oqarpoq. Taamaasiornikkulli tikisitat aamma nunatsinnut naleqqussarneqarnissaat pisariaqarnerarlugu. Sukkut qanorlu atussavagut. Sulisorissagutsigit sukkununa taakkua atorluarneqassasut taamaaliortoqassappat soorunami aamma tassani eqqaamavagut, eqqarsaatigivagut oqaatsit tungaatigut, kulturip tungaatigut inooqataanissaanut aamma sungiusarneqarnissaanut. Aamma utoqqarnik sullissinerup pitsanngorsarnissaa anguniarlugu nunat allat isumassarsiorfigineqartarput. Danmarkimi, Norgemi, Frankrigimilu taakkua naapillugit oqaloqatiginikuuagut suunukua unamminartut taakkununnga qanorlu annertusiuat qanoq iliorsimappat suullu kukkussutigalugit taakkua ilinniarfiginerusarpagut kisianni aamma uagut kulturerput aallaavigalugu atortarparput. Maanna allamusaassaagut, tassa nutaarsiassat naatsut saqqummiutissatsigit. Inatsisitigut ataataqanngitsut meeraavissiartarineqarnikullu utoqqatserfigineqarnissaannik taarsiiffigineqarnissaannillu meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisup Mads Pedersenip danskit isumaginninnermut ministeriannut Sophie Hæstorp Andersenimut ammasumik allakkamik taama kajumissaaruteqarpoq. Meeraavissianngortitaasimasut sisamat juulimi taarsiiffigineqarnissaminnik piumasaqaataat danskit naalakkersuisuinit itigartitsissutaavoq. Naalakkersuisup qaammatit sisamangajaat qaangiuttullu maanna qisuariarfigeqqippaa. Inatsisitigut ataataqanngitsut 26 danskit naalagaaffiat inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsinerarlugu eqqartuussivimmut februarimi 2023-mi suliassanngortitsipput. Katillugu 3,3 millionit koruuninik taarsiiffigineqarnissamik piumasaqarlutik nunatta Danmarkillu ataatsimut oqaluttuarisaanerat pillugu qulaajaaneq naammassippat kikkoqqissaat utoqqatserfigineqassanersut paasinarsiumaartoq Mette Frederiksen KNR-imit apersorneqarami oqarpoq. Nunatsinni ikiaroornartut akii qallunaat pinerlunniaqatigiivisa nunatsinni niuerfissaminnik ujaasilernerannut pileritsatsitsisut pillugit DR-ip sapaatip akunnerata siuliani allaaserisaqarpoq. Inatsit atuutsinneqarneranut naalakkersuisoq pissutsit pillugit ima qisuariarpoq. Pinerluttuliortut pinerluttuliornermik ingerlatsinertik annertusiniarlugu nunatsinnik ukkatarinnilernerisa takussaaleraluttuinnarnera annertuumik eqqasuutigalugu takuarput. Kinaluunniit taamaaliorluni inatsisitsinnut pinerluttuliorluni iliuuseqartoq akiorneqassaaq. Aaqqissuussaasumik pinerluttuliornernut qanorluunniit iluseqartunut naalakkersuisut sakkortuumik sunniuteqarluartumillu pillaasarniarput. Inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen taama tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Aasiaat Innalliissiorfiani qarasaasiakkut ajutoorneq pissutaalluni illoqarfiup ilarujussua sisamanngormat nalunaaquttap akunnerpaaluini ilaatigullu nalunaaquttap akunneri qulingiluani innalliissamik pilersorneqarsinnaasimanngilaq. Aasianni Innalliissiorfiup sarfamik pilersuiunnaaraluarnera maskiinat atorneqartut atortuisa ajutoornerannik pissuteqanngitsoq Nukissiorfiit Aasianni nunap immikkoortuani pisortaa Uvinnguaq Lyberth oqarpoq. Tassa Aasiaat sarfamik pilersorneqarnerani qarasaasiap atorneqartup ajoquteqaleraluarneranik tamanna pissuteqartoq Uvinnguaq Lyberthip nassuiaatigaa. Taamaattoqarsimaneralu ajuusaarutigaa. Soorunami ajuusaarutigaarput taamatut sivisutigisumik sarfamik pilersuineq uninngasimammat taama taanna siunertaanngilluinnartarpoq nalunngilarput. Aasianni Nukissiorfiit Innalliissiorfiata sisamanngormat qamittoornera siulleq ualikkut iluarsineqareersoq unnukkut aamma qamittoortoqaqqittoq Nukissiorfiit nunap immikkoortuani pisortaata oqaatigaa. Innalligiaarunnermilu suna pissutaanersoq nalunaaquttap akunnerpaaluini paasineqarsinnaasimanngilaq. Tassa qamittoorneq pisimavoq siullermik ualikkut, taava ikeqqimmat tassa isumaqartoqarsimavoq tassa. Taama iluatsittoq taama sulisugut nersualaagassaapput, taamanna sivisutigisumik paasiniaallutillu pinerminni soorunami naggataatigut nassaarimassaaq qujassutissaqarfiuvoq sulisoqassaaq maani. Aasianni Nukissiorfiit Innalliissiorfiata innalliissamik pilersuinermi qarasaasiakkut atortorissaarutaa nutarterneqassasoq Uinnguaq Lyberthip ilanngullugu oqaatigaa. Europami sorsunnermiit maanna nutaarsiassiissaagut. Russimmi dronit atorlugit Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaanni qaartartumeerisaqattaaqqilerput. Russit dronit 101-it atorlugit sapaammi saassussisut Ukrainemi sakkutuut timmisartortartui nalunaaruteqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaanni Kyivimi inuit pingasut angerlarsimaffimminiitillutik toqutaasimasut Ukrainemi oqartussat nalunaaruteqarput. 74-inik ukiullip Kyivimi najugaqartup takusani ima oqaluttuarai. Вот тут было пламя, а у нас, я живу, у меня окна во двор выходят, там дым. Sumi tamaani ikuallattoqarpoq. Igalaakka illuatungaanut sammiveqarput, tungitsinnullu pujortorujussuuvoq, allaat anisinnaanata, igalaagut ikuallattoqarnerani pujuliorujussuarneranit qernertuinnaapput. Да, тоже мокрое повесили, так что у нас, в принципе, было нормально в квартире. Russit sapaatip akunnerata naanerani saassussisaqattaarnerani inuit ikinnerpaamik 29 ikiligaapput, taakkunani arfineq-marluk meeraallutik. Qaartoqarujussuarpoq, ikuallattoq qamisaraluarpaat kisianni qamivissinnaanagu. Ilimagaara ikummatissamik ikuallaasumik suli peqarnera pissutaasimassasoq alianaqaaq. Вот такая трагедия. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigit nammineq angerlarsimaffimmiit nerisassiorluni pajuttuilluni tunisassiornerit takussaaleriartorput ingammik Sisimiuni. Tassa nammineq angerlarsimaffimmiit namminersortuaqqatut ingerlatsillutik. Kikkulli tamarmik taamatut periarfissaqanngillat. INI A/S-imimmi ataani najugaqartut inigisaminni nerisassiornermut namminersortuaqqatut aallartinnissaminnut periarfissaqanngillat. Angerlarsimaffinni namminersortutut aallartisarnerit takussaaleriartorput, soorlu Victoria Olsen namminersortuaqqatut angerlarsimaffimmini nammineq sanaanik tigusilioriarluni pisisunut pajuttuisarpoq. Tigulluarneqavataarpoq, ilimagisanninngaanniit ingerlalluarneroqaaq, taamaattumik massakkut lokalissarsiorlunga aallartippajaarnikuullunga. Aamma taamatoqqissaaq Parnannguaq Mikkelsen Olsen namminersortuaqqatut taamatut aallartippoq. Taannami kaffinik assigiinngitsunik angerlarsimaffimmi nammineq sanariarluni Victoriatulli pajuttuisarpoq. Massakkumut tigulluarneqartorujussuupput iluarineqarluni, apuulluni, biilerluni, apuussisarluni. Parnannguaq Mikkelsen Olsen illoqarfimmi cafémik ammaanissaminut takorluugaqarpoq. Sisimiunili caféusinnaasutut init akuerisat ajornarmata angerlarsimaffimmiit aallartippoq. Lokali maani periarfissalukkami nutaanngitsuugamik taavalu cafétut akuerisaaqqaartussaagamik, taamatut nassaaruminaappoq. Massakkumut suli nassaanngilanga. Angerlarsimaffinni ingerlaterujoorpara. Namminersortuaqqatut naqqaniit soorlu angerlarsimaffimmiit aallarteriarluni ingerlallualeriartornermi ineriartortinneqarsinnaavoq. Soorlu Victoria Olsenip maanna suliffeqarfeeqqani allisinniarlugu sumiiffissarsiorpoq. Angerlarsimaffimmilu namminersortutut naqqaniit aallartisarneq pitsaaquteqarpoq. Una pitsaaqutigivaa, suliffeqarfeeqqat mikisuaqqamik aallartinneq imatut paasillugu, ineriartorteruusaagassamik. Una amerlasuut soorlu aallartinnermi assakaasut kaavitsikkiartoqqaarnissaa taanna nalinginnaasuugami, taamaattumik annikitsunnguamik aallartilluni imminut artukkernani alliartuaartillugu, pitsaaqutigisaatut isigisinnaavara. Kikkulli tamarmik taamatut periarfissagissaartiginngillat, sumi najugaqarneq apeqqutaammat. Kinaassutsiminik isertuussisoq igasutut ilinniagaqarpoq, namminersortutullu naqqaniit aallartikkusukkaluarpoq. INI A/S-illi ataani najugaqarami Victoriatut Parnannguatullu namminersortutut aallartisarsinnaanngilaq. Namminersulernissamut siunnersuisartut siunnersuisaraluarput angerlarsimaffimmi tuniniagassanik pajuttugassat soorlu take away aallarniutaasinnaagaluartoq. Namminerli ilisimavara INI A/S inissiaataani taamannak niuerneq inerteqqutaasoq. mianersoqqussummik imaluunniit inissiamiik anisitaanissamik kinguneqarsinnaasoq. Inatsisartut inatsisaat naapertorlugit inissiamik attartortoq soorlu INEA-ssip ataani najugallit inuussutissarsiutinik ingerlatseqqusaanngillat, soorlu nerisassiussineq, nerisassanik kissartunik assartuineq allanillu nioqquteqarneq inerteqqutaapput. Tamassummalu inerteqqutaanera igasup uggornartoqartippaa ingammik angerlarsimaffinniit nerisassioriarluni apuussuisarnerit nuannarineqaleriartorneranni. Aallartisarniarluni saniatigullu aningaasanik isaatitsiniarluni tamanna uggornarpoq. Ullutsinnilu tamakkua take away nerisassat soqutigilluarneqartaraluartut aporfilersugaaneq eqqarsarnartoqartippara. Inissiatileqatigiiffik A/S INI-mik attartortut inatsimmik unioqqutitsisunik nalaataqarnikuunatik inissiatileqatigiiffik nassuiaavoq. Najugaqartulli sanilii naammagittaalliuteqarpata. Inatsisartut inissianik attartortitsisarneq pillugu peqqussutaat tunngavigalugu suliaq ingerlanneqarsinnaanerarlugu. Tamakkuupullu ullumikkut Qanoruumiit takutikkumasagut, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.